Kksen-tt-id warrac nettru. Si tseɣlit ɣer yiɣil, ɣer wannar n texxamt izem. Abrid-nneɣ ass-agi ad iɛeddi si tiɣilt uqbala s Icerdiwen n Wadda. Di tsurifin-nneɣ, nɛedda ɣef tala Lbur n Waɛli. Xas ma ur tfudeḍ, ad tessendiḍ urawen-ik ad d-tesweḍ. Imi aman-is la ttemcebruruqen seddaw yiṭij amzun d lfeṭṭa. Lɛinṣer-agi yella rrif n ubrid ameqqran. Ayen iǧǧan imezdaɣ n taddart-agi neɣ i lberrani ad d-rzun yal tikkelt ad swen u ad ssirden, u ad ččaren ticmuxin-nsen. Di tiɣilt i d-ifka wudem-is Ǧerǧer. Yemlal d tmizar, yessufeɣ-d taẓuri taḥeqqanit n twennaḍt. Ma d abrid, mazal iḍul qbala s Icerdiwen n Wadda. Deg Icerdiwen n Wadda, ad k-id-imaggar wennar n wehrir. Ma seg ilmeẓyen i telliḍ, ad tkemmleḍ timecrekt di Ɛebḍellaten, qbala s asif n Lǧemɛa. Ilmeẓyen bḍan d tirebbaɛ i wakken ad uraren timliliyin n ddabex uḍar. Ma di tḥulfaḍ iman-ik d amɣar, annar n wehrir yefka-k i tegraract, ad teṭṭfeḍ abrid ɣer tiɣilt-agi, qbala ɣer lǧameɛ. Ffeɣ-d ay iṭij n ṣṣbeḥ, aɣrib ad yefreḥ, efk-as i lɣurba-s lḥudud. Di tiɣilt-agi kan n lǧameɛ i tettemlili tili d ubeḥri d tsusmi. Di tiɣilt-agi n lǧameɛ, wi bɣan ad yesteɛfu yessu-d acḍaḍ, wi bɣan ad iḍegger tiṭ-is mbaɛid, yedhu, yemmuqel. Tizeɣwa-agi tiqdimin, s wakal d weẓru d lqermud, amzun bɣant ad d-inint kra. Widen d-icfan seg imezdaɣ Icerdiwen, yal tikkelt mi ara walin leḥyuḍ-agi iceqqen, ttmektayen-d imɣaren n zzman. Amek i ferrun tilla, amek i la ttqeṣṣiren, amek i la ttnecraḥen wway-gar-asen. Mačči s leɣlaḍ i xtaren imezdaɣ-agi amḍiq-agi ideg ara ttemlilin. Imi, mi tewwḍeḍ kan ɣer din, ad tettuḍ zzɛef, wa k-ffɣent ccḥani. Syagi kan dɣa, ad ak-d-ḍehrent tlisa n Tegmunt Ukerruc. Seg Iwaḍiyen ɣer Letniyen d Lemɛatqa, Tiɣilt Meḥmud d Wegni n Wufal d Wat Wanec. Si tama nniḍen, d Iɛebḍellaten d Wat Izid n Wat Zmenzer. Ma ad iyi-d-twehhaḍ ixef-ik ɣer tama-agi nniḍen, mebɛid ad ak-d-banen wat Meṣbaḥ. Lqidam ɣer wexxam-is iḥezzeb, ccer yeṣɛeb, yeḥṣa s tewser tetteddu dam. Ass-agi, tarwa icardiwen yal wa anda d-yeggra, am tudrin akk n Leqbayel merra. Ṛebbi lmeɛbud, Ṛebbi lmeɛbud, a wi wanagan lejdud. Mi ara tettedduḍ di tzenqatin-agi, amzun akken tunageḍ deg urebbi n wakud ɣer deffir. Win i d-yekkren isufer, iruḥ yegzem lebḥer, yeqsed tamurt wer yessin. Kud-nneɣ Ɛemmi Muḥ. Deg Icardiwen n wadda, Ɛemmi Muḥ ad ɣ-d-yini abɛaḍ isefra ɣef ddemma. Ar lxir, Ɛemmi Muḥ. Ruḥ sani ihi. Isirxwan, azekka ad ruḥeɣ, azekka ad bduɣ tikli. Ad ṭṭileɣ i wedrar akkin, tamurt ur tt-id-nettwali. Leḥbab qqimeɣ u beslama, igad wukud nettɣimi. Isirxwan, azekka ad ruḥeɣ, azekka ad bduɣ tikli. Ad ṭṭileɣ i wedrar akkin, nekcem leblad d lxali. Ula xas d iɣerbayen, nella d tabrat ad tt-id-nessali. Ay ferḥen leɛbad mi nenfa, ur ad d-nettban ara, ay ad d-medden nemmut. Ya ṣṣalḥin akka ar Mekka, amek iga wakka, ǧǧan-aɣ ad tt-iferrem tagut. Isɣi yeṭṭef lḥekma, lbaz yendel-aɣ, win yesɛan aḥbib yettu-t. Ad k-yeɛfu Rebbi. Oui. Lakin d lakul taɛessast taqdima d-tban syagi. Agemmaḍ d lakul taɛessast, akked d imezdaɣ, lakin d imezdaɣ d uma. D awal akin d Icardiwen ufella. Donc. Voilà. Lǧiha-agi. Anida? Lǧiha-agi, han, d taddart. Si lakul taɛessast, truḥ-d akken yakk d taddart. Tettban syagi, Allah ibarek, ack-itt. La nature tzegzew akk ddeɛwa. Voilà. Agemmaḍ-nni d Iɣbir. Iɣil Ɛisi usawen. Kina d les plaques, version n Safari, abrid Safari n usawen, abrid Safari n Mumen. Safari n Mumen, Tniyan, Lamecrat. Tagi agemmaḍ-ihin d Awriwen. Qqaren-as Awriwen agemmaḍ-ihin. Ad truḥeḍ abrid ar Lmaj, Waɛrizen. S deffir d At Ɛebdi Mumen ad tban. Ad tban d At Ɛebdi Mumen. At Ɛebdi Mumen, wala ḥan, nehḍer-d lina fell-as, lǧiha-agi d Tniyen. Tniyen. Mliḥ ya tudrin n Leqbayel. D acu? D aɣrum, d aɣrum. D aɣrum, ffɣen akk ɣer berra. S mebɛid, Tala Lbur tella di ttiɛad. Xas akken teqqim weḥd-s meḥzunet, maca imezdaɣ-agi n Icardiwen n wadda qesden-d rran-tt-id ɣer tudert. Imi, mbeɛd lesnin uɣunzu, teqqim tala-agi weḥd-s. Imezdaɣ n Icardiwen n wadda rran afus deg ufus, ḥyan-d tala-agi. Tuɣal d tala tis tlata di taddart n Tgemmunt Ukerruc, ɣer Tala Lbur n Waɛli d Tala Umalu. Abrid i ɣ-d-iwwin yerra-yaɣ qbala ɣer lǧameɛ. Aḍar deg usurif yettzid, tiṭ la tferrez. Sima la tettwali, la tdehhu, la tettnerni di tmuɣli. Abrid ɣer lǧameɛ n Icardiwen. Ha, aqcuc. U ɣer taggara n zzyara, ulamek ara nɛeddi bla ma nekcem ɣer daxel n lǧameɛ. Yal yiwen seg imezdaɣ-agi yessaweḍ sslam i yiɣriben. Baba Ɛebderreḥman, acu ad d-iniɣ? Tamezwarut, nṭerḥem ɣef igad yemmuten seg waṭṭan-agi seg waṭṭan-agi d-iwten akkagi di tmurt-nneɣ, wa di tmurt n nniɣ. Wa d-ifk Rebbi ccfa i imuḍan merra anda llan. Ncallah. Wigad i ihelken, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ama ad ihlek s lkuruna, ama ad ihlek nniḍen, iɣriben. Ad sen-nessaweḍ akk sslam anda ma llan, yiwen yiwen. Ad sen-nini ad ḥadren akk iman-nsen. Ncallah, siwa lxir. Ncallah, di taddart daɣen, ad sen-nini ad ḥadren akk iman-nsen, aql-aɣ nxeddem cwiya, nettawi di taddart. Bujemɛa, sslam-inek. Nekkini d ayen i d-yenna monsieur président du comité, asmuqel ɣef iɣriben akken ma llan. Mecṭuḥ arma d ameqqran. Ncallah, avirus-agi ma wen-iban. Ncallah, ur ken-yettḥaz ara. Ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nkent. Ṣaḥa. Dda Ṛeḥman. Rebbi fell-aneɣ, Rebbi akka i d-iɣayen akka, ncallah, ncallah, ad t-irfed Rebbi, ncallah. U ad nettaweḍ akk sslam i yiɣriben anga ma llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Beddeɣ ɣef tiɣilt ssawleɣ, ttṛajuɣ ma d-yeqqel ṣṣut. Ɣas tiṭ ma bɛid am muqleɣ, i d-tban ala tagut. Beddeɣ ɣef tiɣilt ssawleɣ, ttṛajuɣ ma d-yeqqel ṣṣut. Ɣas tiṭ ma bɛid am muqleɣ, i d-tban ala tagut. Anda llan widak-nneɣ, i sɛeddaɣ acḥal tafsut? Anda llan widak-nneɣ?